إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара пайхамарал дош шега долийна, нахана и пайхамарал дӀакхайкхийначу дуьххьарлерчу дийнахь дӀадоладелира пайхамарна дахар хийцадалар. ХӀинццалц шен къоман нахана юкъахь даьккхина долу 40 шо массара а вазвина, сийлахь лоруш, ларамца, дукхавезаш, уллера хеташ, иштта цу кепара ваьхна волу, цу кепара даьхьна долу пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар дерриге нисса бӀостанехьа дерза доладелира. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баланаша тӀеӀиттадалар совнах уьш тӀеэгӀа доладелира, ша стигалара догӀа санна, бес-бесара. Муьлхха а тахана, муьлххачу бусалбано ловш болу я тӀеӀоттабелла болу бала, и дерриге а цуьнан дахарехь гина тӀехдаьлла а долуш, я цуьнах тера дерг, цуьнах цхьа дакъа пайхамарах хьакхаделла а долуш. Иштта цу баланашца, цу дех хало шераш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дехира цу Макки чохь 13 шо, 13 шо кхин цхьа а хийцам боцуш, бала мелхо чӀагӀбалар бен, бала мелхо кхин холчубалар бен. Ткъа паргӀато, цу баланаха кӀелхьарвалар, я цу керстан тӀехь толам бохуш дерг схьагуш-м хӀума а дацара. Делан къинхетамах, вай даханчу кӀирнах ма-дийццара, дог ца диллар бен, кхин хьалха схьагуш-м хӀума а дацара. Я ницкъ тӀекхетта, я цхьана агӀора хӀокхуш карор бара-кх цуьнан некъ аьлла схьагуш некъ хилла, деккъа Делан къинхетамах дог ца диллар бен, кхин тӀетовжа хӀума дацара цхьа а. Амма и ма-дарра цу Делах, цу АллахӀах тешаш волчунна уггар чӀогӀа тӀетевжийла, кхин цхьа а тӀетовжийла оьшуш йоцуш дерг. Уггар чӀогӀа тӀетовжийла иза яра, кхин цхьа а тӀетовжийла, я кӀелхьарволийла, я ларвалийла оьшуш доцуш йолу тӀетовжийла и цхьаъ яра. Цуьнах кхеташ, цуьнах тешаш догнаш долуш бусалба нах хилчхьана. И дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а меттигашкахь цуьнан нисделла долу, цо тӀечӀагӀдина долу маьӀнаш, мацах ТӀоифе ваханчу хенахь, тӀе тӀулгаш диттина, цӀийх вуьзина, юхавоуьйтучу хенахь, тӀаккха цо АллахӀ лаьмнаш тӀехӀоттийна, малик даийтина, хӀорш муха хӀаллакбе, муха лаьа хьуна хӀорш хӀаллакбан аьлла шега кховдийча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долу жоп дара, уьш хӀаллак ца бар, церан тӀаьхьенашах вала там бара-кх цхьаъ ла илаха иллаллахӀ олуш. Иштта кхечу асхьабо тӀе а веана, дехча пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и довс тайпа хӀаллакде алий, дехахь Деле, цара ма гӀаддайина вай, ма чӀогӀа хьийзош ду цара тхо, аьлла, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а веана асхьаб дехар дича, Пайхамар ши куьг айбина: «اللهم اهد دوسا», я АллахӀ, нисде и довс тайпа аьлла, Деле доӀа дар. Иштта кхидӀа дуккха. Ткъа кхин хьан тӀетовжийла, кхин хьан бӀаьргашна схьагуш цхьа а хӀума а дацара. Амма и денош, и халонаш, и дерриге дӀа тӀехдуьйлу, де дийне мел долу бала чӀагӀбалар бен, кхин схьагуш хӀума а доцуш. Кхин я цу тӀехьа дерг цхьа кхин хаза кхаъ бу-кх ала, цу тӀехьа гуш кхаъ боцуш, дерриге хан мел йолу и баланаш чӀагӀбалар бен кхин хӀума а ца хуьлуш. Ткъа дерриге дара АллахӀа Къуръан чохь ма-дийццара: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون». Нахана моьттехь, бохура АллахӀа, нахана моьттехь, шаьш оха ийман диллина ма-аьллехь, тхо бусулбанаш ду ма-аьллехьа, шаьш кхин зе ца зуьйш Ӏаддуьтур ду моьтту нахана. Моьтту царна иштта дерг. И моттахьа, и хьуна декъа хьан моттар бен дац хьуна, вуьтуш вац хьуна АллахӀ. Ийман диллина ма-аьллехьа, АллахӀ зе ца зуьйш вуьтуш вац хьуна, и Делан суннат ду. Хьо ийман диллина валахьа, хьо цхьана Ӏесал Ӏад а йитина, я цхьана боьхал Ӏад а йитина, я муьлхха а харц некъах дӀа а хаьдда, хьо нийса новкъа ма-ваьллехь, я Ӏесаллах дӀа а хаьдда, Далла тӀеверза хьо ма-хӀоьттинехь, цхьана вочух, боьхачух хьо дӀа ма-хаьддехь, АллахӀ зе ца зуьйш вуьтуш вац, мелхо а нийсса хьо дӀахаьдда долу хӀума царна зуьйш ву АллахӀ. ХӀинццалца хьайн Ӏесаллехь волчу хенахь, хала дарий хьуна хӀокху цхьана Ӏесаллина тӀекхача, цу тӀехь аьтто хила, цу тӀе ахча дохкучий бен цу тӀе ца кхочуш, цу тӀе харж ян дезаш цу Ӏесалли тӀекхача? Ахьа Ӏесал Ӏад ма-йиттинехьа, иштта кхочур ву хьуна цу тӀе. ХӀинццалц хьан 100 туьманаш дохка дезнехь, эзарнаш дохка дезнехь цу цхьана Ӏесалли тӀекхача, хӀинца иштта кхочур ву хьо? Кхочур вац. Мелхо а Ӏесал ша хьуна тӀейогӀур ю. Ша хьуна чу йогӀур ю, ша хьуна меркӀал Ӏитталур ю. Ахьа хӀинццалц леха езаш хилча, леха езаш хилларг, хӀинца ша иштта хьуна хьан тӀекхийдор ю. Ахьа хьо дӀаваха леха а ца деш, хьуна ша тӀекхийдор ю. Цу кепара бен кхечу агӀор хуьлуш а дац и. أحسب الناس, нахана моьтту иза, боху АллахӀа. Царна моьтту иза, шаьш зе ца зуьйш дуьтур ду. Ийман диллина ма-аллехь, я со нисвелла ма-аллехь, я ас тоба дина ма-аллехь, я со къиношах юхавели ма-аллехь, Ӏад вуьтур моьтту хьуна хьо иштта, вуьтур вац. Зерра иза Делан суннат ду. Зерра иза Делан суннат ду, дӀахада йиш йоцуш долу, я хуьйцуш доцуш долу, я АллахӀ хуьйцуш доцуш долу. АллахӀ низам ду иза, АллахӀ суннат ду иза, АллахӀ закон ду иза. Зерра. Иштта цу кепара зерра Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара, асхьабаш Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хотту цхьана дийнахь: «Муьлш бу, أي الناس أشد بلاء, муьлш бу АллахӀа уггаре чӀогӀа зуьйш берш, уггар чӀогӀа баланаш хьанна хуьлу, уггар чӀогӀа зерш хьанна тӀе кхочу, уггар чӀогӀа халонаш хьаьнга кхочу?» Ӏесачаьрга, боьхачу нахе, Далла дуьхьал бевллачу нахе, керста нахе, мунепакъ нахе. И дерриге ца элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелхо хӀун элира хаьий Пайхамар? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира цунна: уггаре чӀогӀа зер, уггаре чӀогӀа бала, уггаре чӀогӀа хало хьаьнга кхочу аьлла шега динчу хаттарна жоп луш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «الأنبياء», пайхамаршка кхочу аьлла. Пайхамарш бу АллахӀа уггар чӀогӀа баланца, зерца, халонца, цу къизаллица зуьйш берш пайхамарш бу аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха? Делан пайхамарш, Дала бахкийтина болу, Делан дин дӀакхачош болу, Делан новкъахь болу, Делан дин дӀакхоьхьуш болу, Делан дин дуьхьа шайн дахарш, шайн синош, шайн доьзал, шайн дерриге хан, шайн дерриге хӀума дӀаделла болу пайхамарш. ХӀаъ, и пайхамарш. И пайхамарш бара уггаре чӀогӀа зуьйш берш. А пайхамаршал тӀаьхьа тӀаккха кхинаш муьлха хуьлу? فالأمثل، الأمثل فالأمثل. Царал тӀаьхьа ийманца чӀогӀа вер-верриг зоь АллахӀа. Ийманца чӀогӀа вер-верриг зоь АллахӀа. Цуьнан ийман чӀогӀа далахь, وإن كان في دينه بلاء، اشتد في الابتلاء. Цуьнан динехь, цуьнан ийманехь чӀагӀалла ялахь, чӀогӀа далахь цуьнан ийман, цуьнан тӀехь бала чӀагӀло, цуьнан ийман чӀагӀ мел ло, цуьнан бала чӀагӀло, цуьнан ийман чӀагӀ мел ло, цуьнан паргӀато ца яцло, цуьнан бала чӀагӀло, цуьнан зер чӀагӀло, цуьнан халонаш тӀегӀоьрту массо а агӀора. Далахь цуьнан ийман гӀийла мел хуьлу, цуьнан иймане хьожжий зоь, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цу кепара долу иза ерш цу Макки чохь декъа тарих, екъа сират, 13 шарахь, цул тӀаьхьа Мадинатехь даьккхинарг вайн девзаш ма-хиллара дацара 10 шо бен. Амма Маккахь дӀадаьхьна долу и 13 шо, и 13 шо дерриге цӀийца яздина, цӀийца яздина тарих, цӀийца яздина сират яра и цу Макки чохь даьккхинарг. Масне баланаш, масне гӀайгӀанаш, масне дог Ӏийжамаш, масне хьийзабо асхьабаш, махках боху, бой чубухку, ва кхийда зударш тӀе цхьаьна, сий тӀе кхийдар, тӀе кхуллу харц цӀераш, массо а агӀор емал до хьан гӀуллакх, ша мел болу некъ боьхку хьох, массо а агӀор гатто йо хьуна юучун бист кхаччалц цхьаьна, юучун бист кхаччалц цхьаьна, хьуна тӀевогӀуш стагана а цхьаьна гатто еш, хьоьца гергарло долчунна а цхьаьна гатто еш, хьоьга салам деллачунна а цхьаьна гатто еш, иштта дех дӀа, ех дӀа тарих, 13 шарахь яхана йолу тарих, вайна и дийца а деза 13 шо, 13 шо ца деза, 13 шо вайна деккъа дийца деза, цул тӀаьхьа цунах лаьцнарг кхетадан, цу гонна дӀа дерг, цу гонна дӀа вай эца безаш болу пайданаш дийца а дезар ду кхин цхьа 13 шо. Иштта дӀа ех и тарих, и 13 шо, и дерриге цу баланашца, цу гӀалванашца, цу сингаттамашца, цу кепара долу зершца цхьаьна чекхдаьлла долу, чекхдолуш долу и 13 шо, цу 13 шаран чаккхенехь, кхин керланиг хила йиш яц аьлла хеттачу хенахь, кхин керланиг а тӀедеара. Къурайши тайпа гулделира, кхин дан хӀума ца хилла, гӀаддайна, шаьш кхин муьлхачу агӀор къардийр ду ца хиъна пайхамаран некъаш, цуьнан муьлхачу агӀор кхин кӀел ког тосур бу, кхин некъ, кхин агӀо шайна кара а ца бина, тӀаккха тӀаьххьара кхин хийтира уьш вовшах, гулбелла шайн ямартлонца, шайн боьхаллица, церан тхьамда иблис долуш адамийн суьртехь деана, вовшахкхийтира уьш, хӀун де вай цу стагана аьлла. Бес-бесара ойланаш, бес-бесара хьежамаш, хӀораммо шена хетарг олуш, хӀара адамийн суьртехь веана волу церан тхьамда иблис, и реза ца хуьлуш, ха-хӀа, и дош дац аша дуьйцург. ХӀара дийр ду вай, дош дац, иза цунах гӀуллакх хир дац. Я иштта сацам бо вай, хӀан-хӀа, цунах а чекхдер дац, гӀуллакх хир дац. ТӀаьххьара церан уггаре боьхачун, церан уггаре боьха меттазчун багардевлла долу дешнаш, тӀаккха и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайха бес-бесара тайпанашкара вовшах а кхетта, уггар зоьртал волу хӀора тайпано, уггар зоьртал жима стаг схьа а къастийна, вай и берриге кегийрхой цуьнан тӀе а тесна, цаьрга цхьаьна меттах массара а тӀекхетта, цаьрга вейта веза вай, тӀаккха вай массаьрца тӀом бан Бану ХӀашимийн ницкъ кхочур бац, тӀаккха царна стаг вийча болу мах дӀа а белла, чекхдевр ду вай хӀокху гӀуллакхах, хӀокху баланах хьалхадевр ду вай аьлла. ТӀаккха тхьамда иблис реза хилира, и ду дош хӀинца аша дуьйцург, и къамел ду, и чекхдаккха деза, и бу нийса болу хьежам, и бу хӀокху вай баланах хьалхадоккхур болу некъ аьлла, и тӀечӀагӀбина цу тӀехь сацам хилла, хьабаьхкира кечбина кегийрхой пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусам гонна дӀа. Амма АллахӀ шен нур, шен дин кхочушдийр ду аьлла, АллахӀа йина йолу чӀагӀо, иза къематдийнахь дӀакхаччалц хаалаш лаьтташ ю шуна. И чӀагӀо, и кхочуш ца хила йиш яцара, цуьнан дуьхьал баккха ницкъ бан бацара хӀокху латта букъа тӀехь, хӀокху латта букъа тӀехь, я сийна стигалахь, цунна дуьхьал баккха ницкъ бан бацара, АллахӀан ницкъ бара цу тӀехьа берг. АллахӀаца чекх ца елира церан и мекарло. Уьш гулбеллира церан кегийрхой пайхамаран хӀусам, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гонна дӀа, пайхамар араволий ларвеш, цул тӀаьхьа Делера хаам а царна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен меттахь, шен шича, шен девешин кӀант Ӏали шен метта дӀа а вижийтина, пайхамар шен хӀусамера аравелира, хӀинццалц волуш йоцучу хан чохь, вахара Абу Бакр Сиддикъ неӀаре, хӀинццалц воьдуш йоцучу хан чохь, цецваьлла, сихваьлла, цхьа керла хабар дохьуш, цхьа керла хӀума дохьуш вогӀий пайхамар кхетта, хьаьдда пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал ваьлла, иштта хӀижрат дан пурба делла Дала аьлла, ткъа ша ваийта хьайца аьлла, Абу Бакр хьоллехь дехар дина, Абу Бакр хьо а ву шеца аьлла, дӀа новкъа ваьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр беха некъ гӀайгӀане, сингаттаме, кхерамечу новкъа, кхерамечу новкъа и беха некъ арабаьккхира Абу Бакр, цуьнца пайхамаран гонна дӀа Абу Бакр волуш цу шиммо. Абу Бакр чӀогӀа гӀайгӀанца хьийзара пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа хьалха оьхуш, юха тӀехьа оьхуш, дӀасахьийзаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъа воьдуш гинчара дуьйцу, Пайхамар дӀаса а ца хьежара цу новкъа. И пайхамар гӀиллакх а дацара, и пайхамар Ӏадат а дацара новкъа воьдучу хенахь дӀасахьежар. Нийсса шен хьалха а хьожуш дӀаводара пайхамар. Амма Абу Бакар чӀогӀа, чӀогӀа дӀасахьежара, мелхо а дӀасахьаьжна а ца Ӏаш, цкъа пайхамарал хьалха волуш, юха тӀаьхьа хӀуттуш, хӀун леладо ахь, Абу Бакар? ХӀун леладо ахь, Абу Бакар? Пайхамар шега хаьттича жоп делира Абу Бакар. Цкъа дагадогӀу шена, ванах, вайшинна хьалха бух хевшина хила там бара, хьалха аш тӀекхета там бара, олий дагадогӀий, тӀаккха хьалха оьхуш, юха тӀехьа аш тӀелатта там бара, тӀехьа аш тӀекхета, тӀехьа аш цхьаьна тӀехьаьдда там бара, олий, и дагадогӀий хьуна тӀехьа волуш, и хьуна тӀе ца кхетуьйтуш, и хьуна хуьлуш дерг шена хилийта гӀерташ бохуш, оцу ойланаш хьийзош пайхамаран цкъа хьалха оьхуш, юха тӀехьа оьхуш, иштта новкъа цу гӀайгӀане, новкъа цу халчу новкъа велира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакар. Шена безаш болу махках аравала дийзира пайхамаре. ТӀаьххьара цу Макке лам тӀе а ваьлла, цу Макке чу а хьаьжжина пайхамар олуш: «Хьан охӀлуно, хьан охӀлуно со хьоьх ара ца ваьккхинехьара, цкъа а вер ма вацара со хьоьх ара». Оццул чӀогӀа пайхамар шен безаш болчу махках вала дийзира. Шен оццул безаш болчу махках, шен дай бехчу хӀусамах, шен нахана юкъара араваьлла, пайхамар дӀаваха дийзира, мелхо а лечкъина, цхьанна адаман гучувала а йиш йоцуш. Иштта цу кепара дӀавоьдуш цхьана хьеха вахханчохь, цу хьехахь хӀорш Ӏаш волуш, тӀекхечира хӀорш лоьхуш, хӀорш лоьхуш тӀекхаьчча, кхарна нисса хьалхашхула цхьаъ охьатаьӀчахьана, муьлххачунна а царна схьагур волуш, оццул улле, церан когаш кхарна гуш болуш, кхеран коьртехь буьйлабелла лелаш болуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу гӀуллакхах холчу хӀоьттина хьийзаш волу Абу Бакар, хӀинца, хӀинца церах цхьаъ охьатаьӀа вайша хьан гучувер ма ву, Абу Бакарс аьлча, пайхамар элира синтеме долчу шен дагаца, Делах тешарца дуьзина долчу шен дагаца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира: «ما ظنك باثنين الله ثالثهما». Ахь хӀун шиъ вуьйцу, хӀай Абу Бакар? Ахь хӀун шиъ вуьйцу, вийца кхозлагӀа АллахӀ вац вайшинна царна аьлла. Цу АллахӀа яздинарг бен, цу АллахӀа пурба лохь бен тоӀур буй уьш охьа, цу АллахӀа и охьатаьӀча гайтахь бен гур а дуй царна вайшиъ. Цу АллахӀа бӀаьрса шайна дитахь бен гур вуй царна вайшиъ. Цара ахь хӀун шиъ вуьйцу, АллахӀ кхозлагӀа ву, уьш охьа ца таьӀча, вайша лаьтта бухахь хилча, я сийна мархашкахь хилча, цу АллахӀа яздинехь уьш кхочур ма бу вайшинна тӀе, цу кепара долчу ийманца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делла. Амма цу тайпа дерг хилла а ма дара нисса кхушина, кхул хьалха а Макки чохь а. Цхьана дийнахь Абу ЛахӀаб хӀусамнана араяьллачу хенахь, пайхамар шена схьагахь, ша хӀара тӀулг тухур ма бу цуьнан коьрта аьлла, кера тӀулг эцна араяьлла, схьаеана, хӀара хиъна Ӏаш пайхамар Абу Бакар вара, хьан тӀееана зудчо хоьтту Абу Бакаре: «Мичахь ву и хьан накъост? Мила накъост?» «И хьуна юххе ваьлла, ахь ийман диллина волу накъост». Мухьаммад вуьйцу цецваьлла Абу Бакар, дӀахьожу пайхамаре шена юххе хиъна Ӏаш волу. Ва шена тӀееана шен юьхь дуьхьал къамел деш йолу кхийтира цуьнан Мухьаммад гуш ваций. Юххе хиъна Ӏаш волу пайхамар бӀаьргашна схьа а ца гира шуьна. Шена, валлахӀи, шен бӀаьргашна и схьагохь, ша хӀара тӀулг коьрта тухур ма бу цуьнан бохуш араяьлла зуда цуьнан. И цу тайпа дерг гина кхуьйсина тӀехдаьлла а ма дара. И гина тӀехдаьлла а ма дара. ХӀинца хӀорш хьекъан неӀаре хӀорш бахкарха, хӀорш охьатаьӀча, охьа уьш чу хьуьйсича, уьш цига чу бевлча, царна цу чохь пайхамар гур ву бохург ма дацара, я Абу Бакар гур ву бохург ма дацара, АллахӀан пурбанца бен, АллахӀа и яздинехь бен иштта, АллахӀа церан бӀаьрса дӀа ца оьцуш дисахь бен, и гур ву бохург ма дацара. И цу кепара долу ийман царна жоп деллира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу кепара долу дуьззина долу дагаца, ийманца жоп деллира пайхамар, ахь хӀун шиъ вуьйцу вийца, кхозлагӀа цу шинца АллахӀ хилча. ТӀаккха АллахӀа яздинарг бен хир дац, и АллахӀа яздинарг уьш цхьаъ а охьа ца таьӀча а хир ду, вай сийна стигала ваьлча а хир ду, боху маьӀнаца, дуьззина долу ийманца жоп деллира пайхамар. Цул тӀаьхьа уьш цигара дӀабевлча, цу хьекъанара ара а ваьлла дӀавоьдуш некъ беш, хӀора адам, хӀора адам новкъа дара, хӀора са мел долу хӀума новкъа яра цу шина новкъахь, хӀунда аьлча кху шиннах хӀоранна а кхайкхийна ю 100 эмкал, цу замангара боккха бахам, тахана тоьлла йолу машен 100 лур ю аьлча, изза хӀума дара цу замангахь хӀоттийна болу мах. Абу Бакар пайхамара вийна а я дийна а, и шиъ схьавеанчун, цу шиннах хӀоранна а 100 эмкал, и шиъ а ахь схьавахь, 200 эмкал ю хьуна, миллиардер ву хьо цу замангахь хуьлуш. ТӀаккха даьллера верриге а, верриге а хьолада, миска верг, къе верг, гӀуллакх дерг, доцург, стаг, зуда, бер а, воккха а, жима а, верриге а араваьллера, хӀусамаш ясъеллера, Макки чохь, цу Макки гондахь долу тайпанаш, тукхамаш, массанхьа гӀардаьллера хабар. ХӀорш дӀавоьдуш, Мадинате дӀавоьдуш новкъахь, муьлхха а адаман дуьхьал кхета, муьлхха а адаман цигахь ган а цхьаьна кхераме дара, хӀунда аьлча хабар массанхьа дӀасадаьржинера, верриге а вара, верриге а вара мацвелла хьоьжуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шиъ муха лоцура те, царна тӀе муха кхуьура те аьлла. Иштта цхьана дийнахь тӀаккха Суракъа ибн Жуъшум, Бану Мудлиж тайпан эла волу Суракъа хиъна Ӏаш волуш, ойланца хиъна Ӏаш волуш цхьана стаг тӀе а веана элира, иштта долу меттехь шена гира-кха цхьа хьаьржа, цхьа нах боьлхуш меттиг гира, шена и пайхамар Абу-Бакар ву аьлла бен кхин хетам ца хета. И шиъ ву аьлла хета шена, билггал цига воьдург, элира Суракъат. Суракъат тидамаца хьаллетира, Суракъат делахь а хӀорш тӀаьхьара баха элира. Вац и шиъ, хӀинца цхьа дӀавахана цхьа хьенех-минех вара кхуш, дӀа шайн гӀуллакхана, шайн цхьа яйнчу хӀуманна тӀаьхьа вахара и шиъ. Уьш бу, уьш бӀаьлвала хӀинца суна хьокхуш ган гуш дӀавахара и шиъ аьлла. ХӀокху кхеран ойланаш валахь дика ду тӀаккха-м аьлла, кхеран ойланаш дӀа а хьовзийна, сиха вахана, чу вахана, шен лайне, шен говр кечъе мелла сиха аьлла, шен говр а кечъяйтина, Суракъа тӀехьаьжча неӀарехула, шен хӀусам тӀехьаьжча ара а ваьлла, пайхамаран тӀаьхьа ваха некъ лаьцна Суракъа сиха хьаьдда новкъа велира. Геннахь бӀаьрг кхетта тӀаьхьа кхиъаш воьдуш, гучу хенахь, шен церах бӀаьрг кхеттачу хенахь, эмкало шен говрано чукхоьссира Суракъа, говран тӀера чувуьйжира, сецна шен чӀунаш хьала а даьхна, цу керстаналлин замангахь шаьш лелош хилла долу цхьа хӀума де ма де аьлла, шен чӀу царний де ма де аьлла, шен цхьацца чӀу охьадуьллуша, ма де, тӀаьхьа ма гӀо аьлла, чӀу белира цуьнан. ТӀаккха шен чӀуна Ӏеса а волуш, 100 эмкал коьртехь йолуша, Суракъа юха а шен говран хиъна, дӀа тӀаьхьахаьхкира. Говран дӀа тӀаьхьахаьхкира, юха а говрийн ши ког цу гӀамра а боьдуш, хӀара Ӏункур тухуш гу, юха а говр сецира. Хаьара кхунна, ша цхьана хӀумано сецош вуй. Керста воллушехь кхеташ вара иза, ша цхьана хӀумано сецош вуй, дӀо а воьдург цхьана хӀумано ларвеш а вуй, кхеташ вара Суракъа. Амма тӀаккха коьртехь ерг 100 эмкал яра. Юха шен чӀунаш дехна, чӀунаш кхаж тесна, тӀаккха ма гӀо тӀаьхьа аьлла шен кхаж баьлча, хӀан, шен кхажан юха а Ӏеса а хилла, ша хӀинццалц тешаш лаьттина долчу хӀуманна юха а Ӏеса а хилла Суракъа, юха а дӀа тӀаьхьа ваха новкъа велира. Цаьршимма дуьйцу хабар къастал герга вахара Абу-Бакарс. Абу-Бакарс элира пайхамаре, Суракъа хезаш ду хӀинца кхаьчна хабар а цхьаьна. Абу-Бакарс пайхамаре, вайшинна тӀаьхьа вогӀуш цхьа бер ву, вайшинна тӀаьхьа вогӀуш цхьа бер ву, тӀе кхиъна волуш, доӀа дехьа цуьнан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я АллахӀ, лазавойта ахь иза, хьайн луъ чӀагӀо тхойшинна кхачо е ахь цунах, хьайн луъ чӀагӀо тхойшинна кошара ваккха ахь иза аьлла. Пайхамар и доӀа дешчахь юха говрийн ши ког хьалхара, ши ког гӀамра а боьдуш, хӀара говро чу а кхуьуш, лаза а веш, сецира, кхийтира Суракъа, эрна дуй, шен гӀуллакх чекхдер долуш даций. Шен гӀуллакх чекхдер даций, кхийтира Суракъа, тӀаккха мохь туьйхира Суракъа, ша шен вонах цӀена ву шу шиъ, ша шен вонах ларво шу шиъ, ша цкъа тӀекхиийта къамел дайта, вистхилийта ша шаьшшинна царний, шуьш хӀун стаг ву, ша тӀекхиийта цкъа дистхилийта вай аьлла, дехар дира цо. Тешам луш царна, шегара шуна цхьа а зе хир дац шуна аьлла, я новкъарло хир яц шуна аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дехарна жоп луш, саца а сецна, тӀекхиийтина, цуьнца къамеле велира. Цуьнца къамеле ваьлча Суракъа пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш шен хьал, ша тӀаьхьавалар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаре цул тӀаьхьа кхийдош цо некъ, ша хӀун де тӀаккха? Ша хӀун де тӀаккха шен, ша тешам ло, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешам белира цунна. Тешаман тӀаккха шена мичара бу тешам? Шена цхьа тӀетовжийла шена. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаяздайтира кехат, кехатехь дӀаяздина тешамаллин кехат делла, дӀаделира кехат Суракъате. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а хоьтту Суракъас, ва шена шу шиъ хӀинца дӀавийцахь, шу шиъ меттиг, шу шиъ дийна а велла а шена дӀавахь, шена луш 100 эмкал ма ю, вуьшта шу шинний а дӀавахь, шу шиннах, хӀораннах цхьацца 100 эмкал, 200 эмкал ма ю шена луш, тӀаккха ша дӀа ца вуьйцург шуьгара цхьаъ хила ца деза шуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ло, цхьа тамашийна жоп, цхьа тамашийна ойланашкахь вуьту Суракъа, еха ойланашкахь, ша дӀавоьдучу хенахь ша хӀун леладо а ца кхеташ, еха ойланашкахь, муха шена хӀокху кепара долчу хӀуманца царний ваӀда йо пайхамар, а пайхамар мичахь ву, хӀара мухачу хьолехь ву, муха йо цуьнан шена цу кепара ваӀда? Пайхамара цуьнан Суракъатана кехат яздо, Кисра паччахьий пхьаьрсахь болу, цуьнан куьйга тӀехь болу шиъ деши хӀоз буй, и ши деши хӀоз хьуна ло ша, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар, Кисра, ахь хӀун Кисра юьйцу? Хьо Абу ЖахӀлах ведда Ӏаш ма ву? Хьо Макки чохь тешам боцуш, Макки чохь ницкъ боцуш ведда воьдуш ма ву къайлах? Къайлах суна а гучувала йиш йоцуш ведда воьдуш ма ву? Ахь Кисра муха юьйцу цу замангахь? Цу замангахь йоккха йоккха пачхьалкх, цу заман пачхьалкхийн паччахьан куьйгахь болу шина хӀоззан, ахь суна муха ло уьш ахь суна? Цуьнан куьйгахь бохкуш болу, паччахьан куьйгахь бохкуш болу ши хӀоз далахь, керста воллушехь, тийшира иза, кхетам ца кхетара иза, ша стенах тешна, ша хӀунда тешна. Тийшира иза, къобалдира цо, яздира шена кехат тӀаккха цунах. Цунах а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кехат яздина, Кисра паччахьан куьйгахь болу ши хӀоз, деши ши хӀоз, и шиъ Суракъат ибн ЖуӀшуми бу аьлла пайхамар яздина долу кехат. И кехат шен тешам белла болу кехат, и шиъ шен бедар чуьхьа дӀалачкъийна вахара Суракъа, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешам белла, тешам белла, хӀокху агӀор тӀехь шуна цхьа а варна аша са ма гатде аьлла. ХӀокху некъа царна кхечахьана шу хир ца хаьа шена, амма кху некъа шуна тӀехь цхьа а вогӀур вац шуна аьлла. Цу шинний дош делла, и тешам белла Суракъас новкъа валийтира пайхамар, Абу Бакар. Цул тӀаьхьа юхавирзина Суракъа схьавогӀуш, лоьхуш кху новкъахула болу нах юхабеттара Суракъас, кхушхула цхьа а вац шуна, ша хьаьжна чекхваьлла хьавеана шуна. Олий, кху новкъа мел волург Суракъас юхатохар вац кхузахь цхьа а. Тамашийна дерг, Суракъа хӀинца ийман диллина вац хьуна. ХӀинца керста ву хьуна Суракъа. Иштта Суракъас цига цхьа а пайхамарна хӀокху некъаца тӀаьхьа ваха цхьа а ца вуьту. Цул тӀаьхьа хӀинца пайхамар дӀакхаьчна хир ву Мадинате аьлла хетачу хенахь, оццул хан-зама яьллачу хенахь, тӀаккха дийцира Суракъас хилларг, лелларг, ша тӀекхачар, шен говро динарг, шена язбина болу тешам, шена яздина долу Кисра паччахьан куьйгара хӀознаш, и дерриге тӀаккха дийца вуьйлира Суракъа. И хабар Суракъа Бану Мудлиж тайпан стаг вара, иза до Макки арахьа, акха Ӏарбошна юкъара цхьа тайпа дара. Цигахь кхо дуьйцучу нахана юкъахь шен цецваьлла, шен акъаваьлла дуьйцуш долу и шен хилларг, лелларг, и Макки чу Абу ЖахӀале а цхьаьна дӀакхечира и хабар. Абу ЖахӀала сиха Бану Мудлиж тайпана кехат яздира, сиха кехат яздира Абу ЖахӀала, и шайн сонта стаг дӀасацаве, аша и дӀа ца сацавахь, цо, цунах питана долуш ду, цо дуьйцуш долу и тамашийна болх, пайхамар дина долу доӀа шен хьункур еттало, говр ша тӀе ца кхиало бӀаьргашна гуш лаьтташехь, хӀинца ма бу ал пайхамар ву аьлла нах теша а хӀуманаш ма ду цу юкъахь дуккха, цунах кхоьруш Абу ЖахӀала и шайн сонта стаг дӀасацаве аьлла кехат яздича, цу тайпан эла хӀара ма ву, кехат кхуьнга кхочу, байтанашкахь дуьхьал жоп ло Суракъас, цуьнан къамелан, цуьнан къамел юхатухуш, цуьнан къамел къобал ца деш. Иштта шераш дӀадовла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатехь дӀаваханчул тӀаьхьа пачхьалкх кхоллавелла, дуьххьарле гӀазот, шолгӀа, кхоалгӀа дех дӀа, цул тӀаьхьа дех шераш дӀаоьху, 10 шо хан йолу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха Макка йоккхуш, юха Макка йоккхуш, Макки чу вогӀу. Юха Макка йоккхуш долу гӀазот деш, тӀаьххьара Ӏадика еш, хьаж деш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макки чу вогӀуш хенахь, цигахь бӀаьрг кхета Суракъатах пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар мохь туху, хӀара де декхарш кхочу де ду тахана. Тахана декхарш кхочу де ду, тахана диканаш до де ду. Сан герга хилийта Суракъа, сан тӀе хилийта шена аьлла, геннара мохь тоьхна, Суракъа шена тӀе валавайтира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аццехь ийман деллира Суракъас. Шена улле валийна дӀахӀоттавайтира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и схьакхойкхуш хенахь хӀинца Суракъа бусулба вац, цигахь бен ийман ца деллира цо. Цул тӀаьхьа пайхамара кхелха, пайхамар ваӀда ма хина, Кисра паччахьа куьйгахь йохкуш йолу, куьйгахь бохкуш шиъ хӀоз ваӀда ма дина пайхамар, а пайхамар-м кхелхи, хӀун ойла хила езара Суракъа? Суракъа дог дуьззина тешарца ойла яра, шен пайхамар Кисра куьйгахь бохкуш бина болу хӀознаш шен схьакхочур бу, уьш шен бу аьлла. Цул тӀаьхьа Абу Бакар халиф хӀутту, Абу Бакар кхелха. Цул тӀаьхьа Ӏумар халиф хӀутту, Ӏумар халиф волуша, Ӏумар халиф волчу Шам-махкехула гӀазотчан дӀабаханчу кегийрхош, бусулбанех эскарш схьадогӀу яккхий хӀонсанаш, яккхий хӀонсанаш йохьуш, цхьа а хӀума къайла ца хьуш, чӀогӀа цецволуш, тамаш беш, Ӏумар и хӀонсанаш дӀасакегош, цу дешех детех, цу жовхӀарех долу и хӀонсанаш кегош волуш, тамаш беш хуьлу Ӏумар. Ӏумар олу: «Ванах, хӀара ма тамашийна хӀума ду. Цхьа а хӀума мел жима хӀума а цхьаьна дешех детех йолу, цхьа кӀеззиг хӀума а цхьаьна къайла муха ца яьккхина динан эскаро? Жи динан эскарна юкъахь цхьаъ мукъане муха ца вели, ямарта стаг, хӀума лачкъош верг, муха хӀара дерриге хӀума схьадеа, догӀу гена пачхьалкхара дуьйна бехк некъ беш, хӀара дерриге бахам бохьуш, схьадеа шен эскар бохуш, тамаш беш». деш Ӏаш, уллехь асхьабо олу: «Хьо цӀена волун дела, Ӏумар, хьо цӀена волун дела, хьан куьйга кӀелахь берш АллахӀа иштта цӀанбина. Хьо тешаме волун дела, хӀай Ӏумар, хьан куьйга кӀелахь берш АллахӀа иштта тешаме бина». Цундела Ӏелам нах олуш ма-хиллара, оцу адаме хьаьжжина АллахӀ царна тӀехӀоттош ву паччахь. Цу адаман вогӀург цара лелош дерриг шегахь долуш, цу адаме йолу амал царний, цу адаме йолу Делаца юкъаметтиг йолуш, цу адаме долу рияъаш долуш, цу адаме йолу мекарлонаш йолуш, кхайленаш йолуш, Ӏесаллаш йолуш, АллахӀ иштта тӀехӀоттош ву, Делан суннат ду иза. Цу адаме хьаьжжина, цундела Ӏумар халифат тӀехь, пайхамар замангара тӀаьхьара хилла болу, пайхамара асхьабаш кхиийна болу, табиӀинаш баьхна йолу, цу замангахь бацара и тешам боцу нах, цундела АллахӀа царна тӀе а хӀоттийнера Ӏумар санна волу къонах. Иштта цул тӀаьхьа бӀаьрг кхета Ӏумаре цу схьабеана болчу бахам юкъахь Кисра паччахьан куьйгахь баьхкина болу хӀознаш бохуш аьлла, шиъ хӀоззах бӀаьрг кхета Ӏумаре. Ӏумар ши хӀоз схьа а оьций, минбар тӀе хьала а волий, мохь туху: «Суракъат ибн ЖуӀшум мичахь ву? Суракъа ибн ЖуӀшум мичахь ву?» Мел хан яьлла цул тӀаьхьа? 10 шо, 15 шо хан яьлла, 15 сов шо даьлла цул тӀаьхьа, 20 шо хан яьлла. Суракъа ибн ЖуӀшум мичахь ву, схьавалаве? Схьаволу Суракъа ибн ЖуӀшум, схьагайта шена пайхамара хьайна яздина долу кехат, схьадаккха пайхамара хьайна яздина долу кехат. ХӀун кехат? Ва, муха хӀун кехат? Кисра паччахь буйна куьйгахь боху шиъ хӀоз хьуна беллерий, пайхамар? Беллера. Схьагайта далил, хьайн кехат схьагайта, пайхамара хьайна яздина долу кехат схьагайта. Хьаладоккху Суракъа кехат нахана юккъахь. ДагадогӀий нахана? Массарна а дагадогӀу, дийцар керста нахана а цхьаьна гӀарадаьлла ду, дӀакхаьчна ду, цу заманахь 20 шо хьалха дуьйна хезна ду пайхамар цуьнан иштта елла хилар. Абу Бакр, Ӏумар Хаттаб ша куьйга юху Суракъатан, ша куьйга юху цуьнан и шиъ хӀоз Ӏумар Суракъатан, хӀара хьуна пайхамар ваӀда динарг, пайхамар хьуна белла болу хӀознаш бу хӀорш, дӀа куьйга боху хӀорш олий, куьйга бухий, цу маьждиг чохь мохь тухуш, Дела воккхавеш, цу маьждиг чохь Дела воккхавеш, Дела хьахорца, цу кепара и пайхамар ваӀда дина долу, пайхамар 20 шо герга хьалха ваӀда дина долу гӀуллакх хӀинца кхочуш хуьлу, амма пайхамара цул тӀаьхьа Абу Бакр халифат, халиф хилла, иза кхелхинчул тӀаьхьа хуьлу и дерриге. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цу дийцарах вайн уггаре коьрта тӀедахка луург, цу юкъара коьрта тӀум, коьрта стом, ерриге терго шена тӀе яхийта лууш дерг, иза пайхамар вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Суракъатана и ваӀда йинарг. Кхетий хьо, ваӀда йинарг, Кисра паччахь куьйгара шиъ хӀоз хьуна ло ша, пайхамар ваӀда динера. ВаӀда динера бохучух кхетий хьо, пайхамар ша ахча а делла оьцур ду, бу хьуна и ши хӀоз бохург даций? Я цхьанхьа цуьнан уьш ба а байна, кара а бина, тӀаккха хьуна лур бу бохург даций? Пайхамар Кисра паччахьан куьйгара ши хӀоз муха вина ваӀда Суракъатан, маьӀна хӀун ду цу чохь долу маьӀна? И Кисра вай схьайоккхур ю. Цуьнан куьйгара ши хӀоз цхьаьна. Церан паччахьан куьйгара ши хӀоз цхьаьна вай кара а кхочуш, и Кисра вай охьаотур ю. Вай царна тӀехь толам боккхур бу бохург дарий и пайхамар, и бара цигара берриге чулацам. Цунах дара Суракъа еха ойланаш дӀавигина. Ванах, ша стенах тешна воьдуш ву? И ас тӀевалийнарг-м, вай ма-дийццара, шена ша цу тӀекхачалур волуш ваций кхийтира иза. Ша и ши воьдуш ши стаг, ларвина ши стаг вуй, ша церах юхатоьхна вуй, кхийтира иза. ТӀаккха веана вара и цу тӀе ван. Делахь цу тӀе веанехь а, хӀинца ша муха теша хӀокху туьйранах? Цуьнах йора цо еха ойланаш. Муха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макки чохь йист ца яккхалуш араваьлла, цара вуьйр ву аьлла, бӀе эмкал кхайкхийна, шен дегӀ дадийна воьдуш ву, муха до йоккха пачхьалкх Кисра тӀехь толам баьккхина, цигара паччахьан куьйгара шиъ хӀоз пайхамар кара а кхаьчча, цо уьш суна лур бу бохучух муха? Муха дац хӀокхахь? Муха дац хӀокхахь? Вай дӀадаханчу рузбанехь дийцина долу: «والعاقبة للمتقين». Чаккхе иза Делах кхийринчарна ю, кхидӀа дац. Муха и ду дерриге а? Муха дац, иштта ду, кхечу агӀор хуьлуш дан дац. И Делан ваӀда яра, и Делан ваӀда яра. Амма Суракъа цецвийлар, цу Делах тешаш воцу Суракъа цецвийлар, муха хир бу и толам? Делахь и толам, и толам хиларе вайна гира. Вайна девза и хиларе. А тамашийна дерг хӀун ду хаьий хьуна? Цу пайхамарна и толам ца гира-кх. Цунна тӀаьхьа вогӀуш волу пайхамарна уггар юккъехь лаьттина пачхьалкхан коьрта министр, цул тӀаьхьа халифа пайхамар хилла волу Абу-Бакар, цунна и толам ца гира-кх. Ӏумар-Хаттаб заман дахь а бен, Кисра схьа а ца яьккхира, цигара и ши хӀоз Суракъатан схьа а ца кхечира. Ахь ойла йой, я ахь тидам бан безарг, цу тайпа долчу хӀуманна и толам, и толам АллахӀа хӀоранна бӀаьргашна гайта деза бохург дац иза. ХӀоранна и толам ган беза бохург дац иза. Цу толаман хьалхаваьлла лелачунна, цу толаман юкъахь къахьоьгуш волчунна, цу толаман сагатдеш волчунна, цу юкъахь дакъа лоцуш волчунна, хӀоранна и толам ган беза бохург дац иза. И толаман маьӀнаш дукха ду, церах цхьадерш вай тохара дийцира. Цу толаман чулацам, цуьнан кхетам шуьйрох бу вай кхетачул а, вайн девзачул а. Цундела и толам хӀоранна бӀаьрга ган безаш бац. И толам хир болуш хиларх теша везаш ву хӀора а. И толам хир болуш хилар шеко йоцуш, цуьнах теша везаш ву хӀора а. Ткъа лаьтташ долу хьал, дуьнен чохь хьийзаш долу хьелаш, керташ долу гӀуллакхаш, ас дерригено гойтуш дерг цхьаьна тӀедоьдуш хилар дуьнен чуьра хьал. Цу толаман неӀаршка доьдуш хилар дуьнен чуьра хьал. ХӀунда аьлча иза толам цкъаллиг цкъа толам хуьлуш бац, зер тӀаьхьа а бен. ЧӀогӀа долу зер тӀехдаьлча а бен толам хуьлуш дац, толам хуьлуш бац. ЧӀогӀа долу зер ду цкъа хьалха дӀадала чекхдала дезаш. ПаргӀато цу халонна тӀаьхьа бен хуьлуш яц. ПаргӀатонна хьалхе цуьнан юьхьиг толам, цуьнан юьхьиг хало ю. Дан хьажа Къуръан дийцарш ахь деша, Къуръанах кхо дакъа дича кхоалгӀа дакъа дийцарш цу Къуръан чохь дӀадеша, муьлхха тайпа, муьлхха пайхамарийн дийцарш дӀадеша, цу дийцаршкахь хьуна карор ду дуьххьара и пайхамар зуьйш, цул тӀаьхьа толам луш, дуьххьара и пайхамар халонаш Ӏовшуьйтуш, цул тӀаьхьа паргӀато луш, дуьххьара и пайхамар агӀо гӀелонехь лаьтташ, цул тӀаьхьа толамехь уьш хуьлуш, муьлхха пайхамаре дӀадеша. Мелхо деша ахь Юсуп-пайхамар дийцар, Юсуп-пайхамар дийцар АллахӀа Къуръан чохь муха боху: «ولقد مكنا ليوسف». Оха Юсуфан, оха Юсуф толийра, оха цуьнан толам белира. Мичахь боху хаьий хьуна АллахӀа? Юсуп-пайхамар набахтера араваьллачу хенахь: «وكذلك مكنا ليوسف، وكذلك مكنا ليوسف». Иштта оха толийра Юсуф, боху АллахӀа. Муха толийна? ХӀара набахтера, цу сийсазлонгара, цу меттера, цу халонера хӀинца араваьлла а бен ма вац хӀара. ХӀинца йоккха хӀума хилла а ма дац, хӀара хӀинца паччахь вац, хӀара хӀинца министр вац, кхунна карахь хӀума а дац, хӀара хӀинца шен охӀлунах тӀекхаьчна а вац, шен охӀлунах хьоьгуш Ӏаш ву. Муха толийна хӀара? Иза толаман юьхьиг, цуьнан хьалхара билгало, паргӀатон, маршон хьалхара йолу билгало, иза хало ю. И хало чӀагӀлуш мел йоьду, и дӀахедачу тӀийриг ахь чӀогӀа оза мел йо, цуьнан ницкъ кхин а дӀаса мел озабо ахь, хадар герга догӀу цуьнан. Иштта ду толаман хьалхара йолу гӀулч. Амма кхераме хаттар, кхераме хаттар хӀоранна коьртехь хьийза дезарг, цу толаман, цу ислам динан, цу динан, цу хьолан юкъахь, хӀорангара гӀо оьшучу хенахь, хӀоранний дош а, хӀоранний интернет чохь буьллу пӀелг бен бацахь, хӀораннегара а гӀо, хӀорангара а гӀо оьшу, чӀогӀа дайна и маршо, и бусулба дин а, и дин агӀо, и дерриге долчу замангахь, ахь муьлха дакъа лецира цу юкъахь, ахь муьлха дакъа лецира цу юкъахь, я вара хьо, я вара хьо цу керстанехан агӀо тийжаш, цу керстанехан агӀо уьйбаш, цу керстанехан агӀо хьестош, цу керстанехан агӀо иза гойтуш, цуьнан агӀо хазъеш вара хьо. Муьлха агӀо яра хьан? Сан карахь хӀума дац, дуккха ду карахь хӀуманаш, гойтуш ду АллахӀа, чӀогӀа зерашкахула чекхдоккхуш вай, зераш, бес-бесара долу зерашкахула хӀокху деношкахь, хӀокху беттанашкахь, хӀокху шерашкахь АллахӀа зуьйш вай, кху кепара дерг кхул хьалха хила а хиллий-те аьлла, оцу кепара долу и зерра а, тамашийна доккха хилар, и аьттонаш АллахӀа массеран карабалар, аьтто цу юкъахь, цу хӀора ислам динах, ислам динах куьг тоха, ислам динан гӀо дар агӀор, ислам динан сагатдар агӀо, цунах куьг тоха, цунна кира тоха, цунна поппар тоха, цунна догӀа дилла, цунна неӀ тӀе къовла, цунна муш таса, цунна тӀириг чӀагӀъян, цунна винчу чу хьовзо, цунна тоъеш жӀов тоха, цунна иштта дӀа, цу ислам динан дакъа лаца, массаьргахь а кара АллахӀа аьтто балар, и догӀу заман уггаре кхерамал. Массеран кара АллахӀа аьтто балар, сан Ӏилма даций, со паччахь ваций, сан герз даций, сан хьал даций, дац. Массеран кара белла АллахӀа аьтто. Хьо хьажа, хьайн меттиг мичахь бу, хьайга хӀун дало, и хьайн далуш дерг хьо деш вуй дашаца, даш мотт АллахӀа дагахь багахь белла болу маттаца, хьо и дийнахь буса чуьра хьалаволуш йоцчул, хьайн телефон чу гӀулла, хӀун деш ву хьо ислам динан? ХӀун деш ву хьо ислам дин оццул гӀелоне деанчу хенахь, ислам динан уггар чӀогӀа орца оьшучу хенахь, ислам дино мохь беттачу хенахь, Къудс доьлхучу хенахь, ислам дине, бусалба нахе мохь бетташ кхойкхуш доьлхучу хенахь, хьан меттиг мичахь бара, ахь хӀун дира, дош аьлла а, лайк йиллина а, комментарий яздина а, хӀума даржийна а, ахь хӀун дира, статус хӀоттийна а, ахь хӀун дира, хӀун дира ахь, хӀун дира ахь? ДогӀу вукху мунепакъийн агӀо, керстанийн агӀо ца хьаьжна а цига, чу а ваьлла царна просмотр олий цунах, и ца елла а, хӀун дира ахь? ХӀун дира ахь? Муьлха хӀума дира ахь? Кхин ден дан хӀума дацахь, цу керстанийн агӀо царна просмотр ца елла а, хӀума дирий ахь? Муьлхачо дира иза? Маца кхетта хьо юха? Сан сайгара ислам дуьхьал болчу хенахь просмотр лур яц, ас сайгара цхьаъ тӀевазвелла кӀезиг хуьлуьйтур ву кху меттехь аьлла, цо тӀевазвеллачу меттера араваьлла, хӀун дира ахь ислам динан? Дан аьтто, дан карахь, дан йиш, массеран ю цундела. Тахана санна адаман зер АллахӀа, вай ма-аллара, дан дац, хӀунда аьлча и аьтто массеран а хиларна тахана. Массеран а карабелла хиларна и аьтто гуш ду вайн дуккха масалш, цхьадерш вай дийца а дийцина, дуккха масалш гуш ду вайна, АллахӀ муха зуьйш ду, муха хӀоттош ду АллахӀа вайн тӀе хьуджат, кхераммий ца далой, аьтто балахьарий, кхидалахьарий бохучу метташкахь АллахӀа муха зуьйш ду вай, муха, муха. ДӀахьажахь кхин мацалчий Палестинехь доллург, цигахь йолуш йолу мацал, керстанах, керстанах. Ой, ахь, бусулбанех гӀийлал, бусулбанех, бусулбанах ца хаьа суна, дошам чохь дош ца карадо, муха чӀагӀвар аьлла бусулбанахана, церан гӀийлал аьлча гӀело дуккха а хилла. Церан ца хаьа суна, ца хаьа дош ца карадо. Амма цхьа уггар кхин цхьа гӀаддайнарг дош юкъадалахь, и алахь, и хьал тахана бусулбанахана тӀекхаьчна долу хьал муха гойту хаьий хьуна? Керстанах, керстанах ойла дуьнен чохь Палестинехь бусулбанах мацалла еш болу тӀаккха меттах болу бусулбанах. Ойла еш цунна. Мича кхаьчна бусулбанех хьал? Бусулбанах бац и гӀовгӀа ойуш берш, и гӀовгӀа йолош берш. Керстанах и гӀовгӀа йолийча, царна тӀаьхьахуьйту бусулбанах. ХӀаъ, бу бусулбанах, меца бу бах. Бах, меца бу. Бах, бах. Мацалла хьара уьш. Сан кӀезиг бала бу, дӀалелаш ву кхидӀа верриге шен хьолаца. Керстанах айба и гӀуллакх, керстанах айбича, цхьа ша дуьне дӀахьокхур долуш санна, цхьа гӀовгӀа кхуьйсу кхин тӀехьа деш хӀума дацахь бусулбанах. Керстанах дӀа ма тийна, нех гӀовгӀа дӀатоь. ХӀинца буьзна бу Палестинера нах, хӀинца буьзна уьш. А мичахь бу бусулбанах? До цхьа гӀовгӀа яьллачу хенахь, цхьа гӀовгӀа яьллачу хенахь, оьттина гӀолда муьйчахь, ос, о, къаьхьа къемат де, сайн чохь мел дерг, кисана мел дерг, сайн бераш дӀадоьхкина, цига дӀадохьуьйтур дара ас аьлла, меттах бевллаша, цу юкъа буччи бутт хан ца ели, ва массо а вуьзи Палестинехь берш ацахь, ши дima дахьийтина. Уьш буьзи цигара? И цаьргахь йолу мацалла хӀинца йолуш ю, царна лаьцна болу го хӀинца бина бу, чу рицкъ царна хӀинца дохьуьйтуш дац, шайн хьал лерчу хьолехь уьш бу. Бусулбанах хӀинца керстанах мохь тухалц Ӏаш бу. Палестинехь ю гӀо, мацалла гӀоьттина, мацалла ю, мацалла еш бераш ду, аьлла керстанах мохь тухийтахь ю гӀо хьалагӀоттур бу бусулбанах. Ца дечу хӀуманца, ца дечу хӀуманца. Иштта ду. Ала гӀертарг, кху тайпа деш хӀара цхьана хӀуманна тӀе яхийта ца гӀерта вай терго. Кху тайпа деш дуккха а дора масаллина. Кху тайпа долу хӀуманашна юкъахь бусулбанех гӀело, бусулбанех хьал телхина хилар тӀечӀагӀдеш, даккхийчу маьӀнех цхьа маьӀна ду хӀара бусулбанах шайн хӀуманна ца хилар. Шайн хӀуманна дола дан дуьйцур дац вай, шайн хӀуманна дош ала, керстанах цу хьокъехь дош аьлча бен. Шайн хӀуманна куьг айба, керстаго куьг айба, цунна тӀаьхьара куьг айба бен бац бусулбанах. Амма И бац аьлла чекхдолуш дац шуна цу юкъахь вай зер ду шуна. ХӀора а вайх цу юкъахь зер ду шуна вай хӀоранна, хӀокху дӀадоьдуш долчу хьолан юкъахь, хӀокху лаьцна долчу дуьнен чуьра бусулба дин тӀе беш болчу тӀеӀаткъамаш, бусулба динехь латтош йолчу халон, эшош латтош долчу бусулба динан хӀокху чохь, хӀокху хан чохь, хӀокху дӀадоьдуш долчу хӀокху хан чохь зер, хӀора адаман зер ду шуна, дукха чӀогӀа доккха, Далла хьалха чекхвала хала хир долуш, соьга дан ца делларий, сан ницкъ бацарий, ас дийр дарий, хьоьга дан ца луш дерг, хьан ницкъ боцург хьоьга Дала, ахь хӀунда ца дина аьлла хьоьга хоттур а дац. Ахь хӀунда ца дира иза аьлла хьоьга хоттур долуш а дац цу тайпа дерг. Хьоьга хоттур дерг, хьайга дан луш дерг дирий ахь, а далой хьоьга, валлахь, Делора дало массаьрга а. Массаьрга, воккха, жима стаг, зуда, муьлха, мотт, ца говзал, хьал, вакъел, моз, муьлхачу хьолехь волчуьнга массаьрга а дало. Деш вуй, вуй хьо деш, хӀун дина ахь тахана, я селхана, даханчу кӀирнах, баханчу баттахь чохь, я дина ша ларахь шо чекхдаларе доьжуш ду хьо масала, шо чекхдеш, хӀокху дина шар чохь ислам динан айхьа хӀун дина? Мас дош аьлла, мас йоздо, мас дош яздина, мас пӀелг Ӏоьттина, мас куьг тоьхна айхьа ислам дин дуьхьа? Аллахь хьайна дӀаяздехьа иза, хьайга хатта ахь куьзга чу хьажий. Цунна жоп Аллахьана хьалха дала везачехь, цигахь хала хир ду хьуна. Цигахь дохковалар хир ду, амма и дохковалар эрна хир ду. Аллахь леладойла вай, хӀиттадойла вай, шен ислам динан пайден, шен ислам динан гӀо деш, Аллахьана оьшуш дац шуна вайгара цхьа а гӀо. Я ислам динана оьшуш дац шуна вайгара гӀо. Вай декъа зуьйш бен дац шуна. Вайна ислам динан шен гӀо дан деза, де тӀекхаьччул тӀаьхьа Аллахь, и цу ислам динан гӀо дан нах буй, хьаькхина вай дӀа а даьхна, вай юкъахь хир болуш бацахь, Аллахь и нах хӀиттор бу шуна дӀа. Аллахь цу нахах доьзна дуьтур дац цхьа а хӀума. Аллахь шен динан гӀо дийр ду, боьха стаг керахула а цхьаьна. Боьха стаг керахула а цхьаьна Аллахь, ша тоьхна долу де тӀе ма кхаьчнехь, ша тоьхна долу сахьт тӀе ма кхаьчнехь гӀо дийр ду. Делахь зер и вайна ду шуна. Аллахь шена хьалха дала жоп долчу агӀор дохийла вай цу зерах чекх. Аллахь гӀо дойла ислам динан, толадойла Аллахь ислам дин массо а меттехь а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.